Aruiva thot atam hili, ithumwui Tangkhul ngalei hili, yurchat katei akhana rālaga, say, ram akha jihaosane, ram akha hili rākasham kahaine. Laga kashamhailaga ara athumna rāpamthuikahai. Chithāda pamthuihaira da pao shāsi kajiva, ithumwui ningli khi rāzangra khala jiakhava, iwui kaphaningliva maringphāmara, mapenmara, ning mathithuda athutla khuingaira. Sai ithum katonga zanglaga sāsane kajiwui ningla rāzangra da khuiva. Ara ina hāngda khaleipava, ithumna khararchan hi kachungkhana makathei, makashā, kala khiwui einala mamatui jikhala matheimane. Kha thālala ina aja khararchan hi thuklāk eina machuklaga pheingailāk haoda nathum ngāli rāda khaleine. Khaoruiwui ngalei, Tangkhulwui khu kho, apam kho. Hili Khaorui ngalei kaji hili khuung hi 30 lāngda leisai jimo. Arui khuung 20 lāngdava, Tangkhulwui khu 20 lāngda shimānngaino. Tangkhul khu 20 hi ara maleithura, kachungkha hi Napkowui miyurna pamthuikahaine, kashamkahaila zang yang. Da hiwui khararchanbing khiwui eina maleithu, kala ara hiwui khararchan hi khiwui einala mapheithu, ithumna hili kathāda manganingkhuirarthu kajiwui khararchanpa chi teomeikha ina nathumli pheingai. Kala hi pheida khalei hi thāda kharewui khararchan pheikarā kahaiwui eina kateokhava khangateira. Ajava hiva Tangkhulwui history jihaorale. Ila kashap eina tangda iwui ngarān kapai ngarānlaga machuklaga kala phālaga sakmeithuida ngarānkharā video akhane, chieina nathumnala hi saklāk eina khanganāmilāklu. Ithumwui ajawui shokda khalei otshot hina thāda hili ngarumlaga aja Sinakeitheli hithāda saklāk eina ngararda lei, kala hi tailāk eina Napkowui ram shipaibing chili leida khalei ramwui khongnaibing china kasham khavai kaji athumwui ningrin leilāk eina thonālaga sāda khaleine. Kala Sinakeithei hi Khaoruiwui apamli leida khaleine hi. So, ara ithumna katongana Khaorui jiakhava kachikathā apam khala, kala ithumna kharewui mibing chi khiwui eina zathaokhala, Tangkhulwui khuungbing hi kaji hi maisai eina khararchan hi nganāngarumkhavai sāhaosei. Wung Tangkhul ngaleiwui zingtunvak khaleibing hili Tangkhulna Yangram da hosai. Aruihon ithumna Yangram kaji hi thāda theikapai akhanava Zingtun Longphang da katonga zatda lei. Kha ara khare atamliva hithāda khai kasāne. Yangram kaji atam chitharan ithumna khabing kathei chiva hivakwui Ukhrulwui eina side vakpa Zingtunvak. Kala ithumna range hi theikapai hi Talui, Somdal, Phatang, Lateinem, Sirarakhong, Ringui da leida lei hi. Ara hili Sirarakhong hiwui eina hivak Zingtunvak ko hila, Zingtunvak, Tampak ngaheivak, Imphal ngaheivak leida khaleibing hili Khaorui da kahone. Khaorui ram hili, range hili, foothills li leida khalei hi, ithumna arui theida khalei hi Mapao leida lei, kala Hongman leida lei, hivak arui Sinakeithei leida lei. Kala hili kateokha aruiwui kaphungli jiakhava, ithumna kathei hi, Ihangkongpa hi maningla kha Irilkongwui ngaheivakpa hili, Aphung, Ahang, kala Tanrui, hikathā hi Khaoruiwui leiretli kazangne. Khaorui kaji hi ithumna khu tarākha leisai da shai. Kha ara maleithuda hiwui khararchan hi khabing hi leisālākla kaji chi kateokha ina ngathing khayang kala ithum ina lairikli Khaoruiwui ngaleiwui lairikli khayang atam chitharan hithāda ina kateokha mention sāngaiye, nathumbingli khararchan chi pheingaida khaleine. Hiwui list hili zangda khalei hi Khaorui ramwui khabingne. Kala hi ithumna Khaorui hi khi atamli rā, karan kasāngda rā okthuikahai miyur khala kaji chiva, zingkum mathālāk einava ithumna matheikhuirarmane. Thai chilala rālāk kahaiya miyurne kaji ithum theipai. Meitei wolila ngashiklaga athum ot sāsai, mashitlāk eina leilonsai ji. Da hi athumwui Puranlila kapisanghaida lei. Kala chieina ngasoda ithumna theipailāk kahai chiva 7 years of devastation, Meiteiwui vangva chotchānglāk eina okathui athumli Kabowui shipaibingna rālaga rāyuikakhui, Burma vakwui eina shoklaga athumli rāshok krekda khalei hi, chahi 7 khuntakpa da athumna yāmung yāmvālaga kala mi kachungkhali sāthathaoda athumna ngathum zat kasā atam zingkumne. Hili Athum vākhavai maleithuda kaphungnao hili athumna mashitda okthuihaoda athum hili khangachon poda athumna kānginna. Kala hili khangin atam hili kaphungnaobingna, matailāk eina hili leida khalei Khaoruiwui mibingna kachungkha athumli ngachonmiya kaji hi ithumna kathei kashā samphangi. Kala hi mapaolila mathālāk eina athumna sheba sāmi kaji khararchanla mathālāk eina leipapama. Kamphālila rālaga zingkum kathum tangkhai rāpama. Kala chiwui thilila athumna handailaga naoda athum chamrei raoda masāpaimada hankāluishita kaji khararchanla lei. Kamphāwui mibingli athumna Khunthak Miyokpa da aming hila phokhamina ji. Da hi ithumli khararnaobingna chithāda hānga. Khaoruiwui mibing hi tampak tāshungda athumna Meiteiwoli ngalei hila athum hithāda thari hi khangakaina. Da hi Thawan Thaba awui thot hili lamwui vang eina kateokha athum khonzar kapai leihaoda Khaoruiwui mibing eina lam hi khangakai hi zingkum kathum tangkhai zangi ji. Kajipava athum ramramwui eina mi chi shoklaga ara zingkum kathum lāng hi athum chithāda rishong eina chui jimo. Da hi apam hi Napetpali eina Pangkai chiwui chilina da hānga. Pangkai kaji hi khare atamliva Pankhei da zatsai ji. Chiva hi thari kajina. Laga ara hithāda rishong kachui atam hili kachikathāva ram hi ara zatthuihailaga mahanungthuda khamhailaga zatkahai mayarnaola zangi jimo. Chi khungli shimpanhairasai ji. Paola maphonglokpaithu, laga athum hi mayarnaobing hi puisamla ara khungvakva sāngnaida shanao thāda hanungserra da khararchanla chithāda samphangda lei. Arui Khaorui mibing hi athumwui kasā khavā otsak saikorala ngarumlāka da khui. Kajipava athum hi ram ngatengroka kha thālala athumwuili shimpan rampan, kala athumwui yarui rinluili, dharmawui pongli, kala athumwui phanit phanaoli runo, athumwui shiyan chikan, athum yaron ngalā longshim runo, athumna kasā khavā saikora ngaruilāka, kala athumwui sak kasāwui ponglila mathālāk eina athumna chithāda ngahānngaroklāk eina kala ngaron ngaroklaga leisai kaji ithumna kathei kashāla samphangda lei. Ithumwui kathāna kala ithumwui political movement li haophok khare late R Suisa, a hi MP kakā hi 1957 li kakāna, kala ana theibing kahai akha chiva hithāda Napkonaobing hongung hongvāda leida khalei hi naoda ithumwui miyurli thangkha mathangkha lam hi ngapaithuihaora, athumna khuihaora kaji theibingaisai. Kala chili athum hi ayarwui eina kharāna kaji hi theihaoda mathālāk eina shoisāngarok kahai chi lei. Kajiva athum hi refugee na kaji athum kathāna mayālaga shoisākahaina. Kala chiwui vang eina athum hi ayar government wui einala athumli khangachonla paisāla mipapama. Ara ithumna Khaorui Longwui history hi khayang atam chitharan British marāranglakha Napkonaobing kaji Khaorui ngaleili khipākha akhala maleisāmana da tharlāk eina kapihaida lei ji. Chieina hi ithumna kupmeida khararchanlila phaingaiya. Khaorui ngalei hili Chawai hoda khu akhala lei ji. Kala hi kajiva khala jiakhava Iril kong hiwui eina hiwui Tanruiwui side vak hiwui ngalemli khalei jiakhava Angam ram da khula akha lei ji. Hipa hinava khamahonli phaolāk kahai khuna, Tangkhul hupvuna khamahon jiakhava aramwui khamahon chi mathānaida katongana ngachānna da hānga. Ara athangwui Chawai kajipa hinava Somdalwui eina katā mina tākapamna chieina Somdalwui mina awunga sāi da hānga. Kala hili tampak mashālāka. Kala ngaleila tumlāk haoda chili lui vākasang hila mathānai ji. Kala aram hi shimlāk teohaoda athum aramna thāda mavāsangrarmada khongnai jiakhava aruiwui Napkopa chili vāsang ngasak chichāna, hiwui ngalei hili. Ara Napkopa china ashiwui luipam hili rāvāsanglaga ara naodava vāsang vāsanglaga akhava onthuikahai pa chi ji, chi sā chichāna. Chieina ara hiwui vang eina khon zāngarok haoda ngamungngaroklaga zakshilāk eina sāzimihaowa. Chieina chiwui vang eina hi case sāi. Case sālaga ara hi Meiteinala Napkopa chili ara side sākahaina. Kajipava khare atamwui einala, thāda India wui sorkarna runo, kala Meiteinaona runo, athumli side sākhamei thāda ithumna thāda theikakhui samphanga. Hi 1959 li hithāda rāshoklaga athumli case hi mayuithuda, kala athumbingli thāda chithāda ngararā shumhaoda athum sakhaoda athum chili mapam lengmada yamhaowa, zatthuihaowa kaji khararchanla leipapama. Ara apam chi NAPCO-na khuithuikahaina, kala chiwui eina zatthuikahaibing, naotunbing hi aruila leifaya, mathālāk eina kathei mila leidalei. Hili leisanli ngayarda pamdalei, Sinakeitheli tāthuikahai zangdalei, kala ngateiteida zatthuikahaila zangpapama. Ithumna katheili Madam Valley Rose Hungyo ala chili pharākasangna da hānga chi. Kala aruiwui kachao da khula akha lei. Kha aruiwui kachao khu kajipa hiva, ithumna aruihon kathei Sinakeitheiwui eina khanganai, Sinakeithei einala ngapai ngarok kahaiya khuna, NAPCO pa china. Kachao kaji hi kachui kajina. Da hi ishiwui apam hi NAPCO eina Sinakeithei case sāngaroklaga hila NAPCO-li yuingasak kahaina hi. Da hi ithumwui miyurbing hila, thāda ithum Tangkhul huphuna nganingshi, ithumna nganingshapra da thāda khui kha, thāda ithumwuili akha akha shok sālala, like Sinakeithei versus Kuki ungda thuikahai, chithāda ithumwui khangazan hi hilila kachungkha lei, khokkha makasā kaji hila kachungkha leida shānkhui. Hiwui atam hi einala chithāda khu chi teohaoda, shimlak teohaoda case kasā atam chān makhuiwui, hithāla kachungkha leidalei. Ara hili I Saleng da awungapa hina pansai, a hi shānglāka. Kala shukkaila puida lei chi, kha naolamshong hi, thāda awui kashāng hi Meitei tāshungda ngachānsai da khararchan chili zanga. Naolamshongva maorāhaoda shukkai hi katonga thihao jimo. Chieina thihaoda naoda ala kathi atam chitharan, ali shukkai achālakhava thihaiakhava shukkaila sangmi, kha ara shukkai sangkhavai maleimada, lāmi akha eina phum chifu sāi kaji khararchanla lei. Lāmi akha eina chifu ji ngarumda yang. Da hi ara apam hila NAPCO pa china pamhaira, hi Tongsung hoda hili ashina panda khaleina, shimlak shākha hangphangā kathā leidalei ji arui hi. Haryaram khu kajipa hila ina machithatngaimana, Haryaram khu kaji hiwui maram kala hi kathāda honghaolei jiakhava, aram hi shimlakla chunga da hānga, kala hi ringphālāk kahai ram akhana da hānga. Ara aram hi thangkha hi Mapaovak katāli, Mapaovakwui ramnaobing eina thisham phanit hi mayonlaga leisai jimo. Chieina ara ramli unglaga aramwui phanit ringkaphā chi theikhuihaoda ara ashi aramlila ungsai ji, phanit hi ungmayon ji. Kha aramliva kathi hi maleisāmada mothei arong hi shunlaga mayon ji. Da hi thisham kajiakhava kachida phanit khala kaji atam chitharan kathinaobingli shak sāsangkhami phanitna. Ara thihaira kaji atam chitharan kachichā chiwui chikhur ngavāra, chili kayāng chili kotlaga, or kachithānava aram ashiwui shimwui lungkhor chili kotzanglaga akhur chi ithum mathālāk eina lengsaklaga kathi chi chili hai ji. Aramava kathipa hi hailaga phanit chi rārāda lei ji atam chitharan athumna kathi angun chi ara athangwui haikahai chi eina khuishoklaga zamkhor chi eina ara mathālāk eina sāmathāmilaga arukui mang chi sāmathākhui jina. Athangwui suitā serkahai chi ara arukui chi sāmathākhuilaga mathālāk eina kazemlaga kathāda kathibing chi haingarumser jina shimkhurwui. Da hi cho ara ringphālāk eina zatulu kajiwui shak sāsangkhami phanit akha ngasā jina. Chieina hiliva shilui katāla taithatra, chieina chithāda ringphālāk eina khamayon chi theikhuihaoda aramla mothei shunlaga khamayonna jimo. Khiwui eina mothei eina kathi sāhaokhala jiakhava, atam chili aramli kathi maleisāthuda kathiwui mahut chi mothei arong eina kasāna ji. Laga ara khaleilaga chiwui thāda khon kashi jorli aram chili mi maorālaga kachungkha thihao ji. Laga ara chungna thihaida naodava mi hi chifukhavai mi eina tangdala maleithuda mathāda thāda machifula. Yāmgui thā kyang kharei tāli chithāda mi kathi chi khalei chi harna kotli ji thāda harna khamayā chili, harna mayālaga khi sāhaoda chivang Haryaram kahona ji apam chi. Ara Satangpung, da Satangpungpa hinava kathākhala jiakhava, hi 1992, 93 atam hili Kuki raiwui eina maithotmihaida mapampaila zatthuikahai khu akhana. Hi Mapao kala Hongman hili kachungchāna hongda kahaina. Hi Vaheileng da aruiwui Mansinglali kakhuiya mayarpa chi awui ramna, hila hithāda rampholaga arava maleiluimana. Karowui khu kaji hinava ithumna Imphal tāakhava Marithong chi matāshungranglaga chivakpa chili lei da hānga. Ara hi ming shāngamda awungapa hina Kampha ngalā khui ji. Chieina Kampha ngalāwo china, preiva china kachon lam thālāk eina rakmi ji. Chieina hi ana Chongkhom hi ngavailaga Imphalli tai. Meitei tampakli kazat atam chitharan ali, nawui kachon hiva kachikathā kachon khala da awungana ngahān ji. Chieina ana, iva Garonaona da ngahān chieina ara, thāda awui kachon chonkhom hili Meiteina Garo phi, Garo phi kaji chi, chithāda Garo phila phokmi da hānga ji, khu ji. Ara chila maleithura. Garo hiwui eina tāmeilaga Hashiwui shimphung dala leidalei. Hashiwui shimphung hi Kamphawui ngasākahaina. Kaikhanava Sinakeitheili tāthuihaowa, kaikhanava athumwui mitun chi Kamphali ungzanghaoda hiwui leiret hi, Hashiwui apam hi Kamphawui ngasāthuihaira. Kha hiwui hili kaikhava ngayardava, Molamna pamda khalei chila Hashiwui shimphungna da hānga ji. Laga hili vāmeida Songphel hoda khu akha leida khalei Napkowui khu hila Lamla hina pamkasā Tangkhul khu akhana ji. Ara thakmeida ina hānghaowa, aruiwui tampak vak jiakhava, kateokha tāmeida Hongmanwui ngalemli khaleibing, zingtai kaphung ara chila maleithura. O hivak azing tāmeilaga tampak ngahei vak jiakhava ithumna shongfala kānshonda khalei Sewongphung leidalei. Sewongphung hila aruiva Meitei kala chilāngda Kapuina kachungcha hi ara athumna pamthuikahaina. Laga hi arui khare atamliva Meiteina Sawongphung da hosai ji. Tāmeikha Sajiwa Jail wui yangkhavāli kaphung khalei ji. Hiwui apam hi Langli hoda kaphung hilila Tangkhulwui khu leisai ji. Hiwui Lamlai da apam hila tara tānghaoda zatthuihaowa, naodava hila Tangkhulwui khu akha sāda Lamlai da leisai. Khu hiyākha zatthuikahai kaji hi ithumna maram hi kaphā atam chitharan, mai maramla kachungkha ithumna mavāshungkhararla leisāra. Kha ithumna kathei chili, Tangkhulwui miyur hiva khamakhuiwui eina kharā sāhaoda, khamakhuili pamkhuihaoda, tampak ngahei vak kharā atam chitharan athum hi mahaikhana kasā hina. Kala hachang kathā, hikathāwui mahaikhanala zanga. O kachikathānava mimao rālaga, matailāk eina hachang kathāwui eina kazākhui malaria kathā hi mimao hi rāhaira chi atam chitharan, kala khanang kazākahai atamli doctor thāda makhaleiwui vang eina athum sakkahai, kala ram kateoli kapamwui kachotwui vang eina mapamrarmada, thāda katei hakkhameili vāngarumthuikahai kathāla lei. O yurjat kateina yomkahai atam chitharan manganingrarla zatthuikahai kajila leipapamdalei. Kala ithumwui alung hili lam achālaga atamliva thāda kachina pamngai apamli pampai kapangkhuipai sāhaoda, khavā apam akhali vāthui chilila sakta makhui thāda khui. Chieina ara naodava yurjat kateina ungpamkahai atam chitharanlila ithumna mathāda mangatangkhuithu, kala hili ithumna mathāda hina khipāna khipāwui lam, khipāna yangsangran kajila maleithu, kala Napkoli ithumna ithumwui lamna, ithum naoda ningkān sāmahaiakha ithumwui sāhaowa jina, da, ya pamlaga yangsangla eina kapam aruiva naodava athumla hili government wui patta samphanglaga pamthuikahaina, ithumna athumli kashamki kaji hi aruiva apong kachungkha eina saklāk kahai kajila leipapam yang, da hila ithumwui vangva kashimān kakhane da khui. Ara ithumna thuklāk eina machuk yangsa, kajipava hithāda shimānhaira, yurjat kateina khuithuihaira. Arui nganingda khalei hi khu khani kathum mangna nganingda khaleina. Hi maleisāsi kajiva ithumwui apam hiva mi kateiwui, yurjat kateiwui ngasāhaowa jina. Da hi ithumwuili khangazanla leilāka, ithumwuili pai kharek, ithumna manganingkhui kathei kajila leilāk kahaina. Ara khu khani kathum hina nganingda khaleili ithumna mayangsangmisi kajiva, aruila same ithumna khararchan phaida khalei thāda, chithāda leisai ji, kha ara Napkona pamhaira da naoda khararchan hi phailuiki jina. Da arui ithumna hili, ithumna phap chithāda tākhuihailaga, ithumna manganingkhuiakha, ram hili chotlāk eina phungda khalei khu jiakhava arui hi Sinakeithei chotlāk eina phungda lei. Mai arui ajava Khaoruiwui khararchan phaihaoda ina mathāda hili focus haoga, katei katei hiva, Thoyeeli runo, o hiwui Litanli runo, chotlāk eina ngararngarokda lei. Kha thālala, hiwui Sinakeithei hila saklāk eina chotlāk eina ngararda khalei apam akha ngasāhaoda kala hili Khaoruiwui apam ngasāhaoda ina hili khararchan hi kateokha focus haoga. Sinakeithei hila kateokha ithumna machuk yangsa. Haokaphok hi, Sinakeithei hi kathāda rāpamphokla jiakhava hi Kamphawui eina katāna. Ara Kampha kaji hi Vareshi shokkahai vang eina Vareshibing hili mapampaimara da SDO na order shokhaowa ji. Ara awungapa eina complaint kasā vang eina darkhas vāthāsanglaga. Chieina Ukhrul SDO hi achi khare atamli British na. Athumna order kashok hi ina khangakpānava khiwui vang eina Vareshila athumna haophokmi, laga Vareshi sāphok chieina mapampaimara zathaolu da order shokmi jikhala kajina, ina question va yang. Da chi phāpam matamna thālala, athum hi mapampaimada, athum hi apam akhali azingli tāpammi chi, Saman sengda hili Ishmael phoklaga vāpam chine. Kha ara hili mi mao rāluihaida athum hi mapampaithui. Chiwui eina ara athum hi ithum zathaosei da chili kazat atam chang khani sākahaine. Chieina hi kaphaning hi khani sāhaoda kaikhanava kaphung kachuili kāhao, kaphung kachuili kābing hili Sirarakhong, da ara Sirarakhong hili kāpamkahaine. Kha ara kaikhanava hili shimlak 25 hina arui zingtun vak vālu kaji manglāna kasat khami leihaoda athum chi vak vālaga vāshung chieina thingrong kaka theira ji chi. Chieina chiva katāli thingrong kaka khalei apam hili vāshung chine hi. Da hi athumna apam chili vākashok hi manglāna kasat khami eina khavāne kaji athum shitkasangne. Kha Sinakeithei hili ramsom sāranglaga athum hi Thangri da apam hili hunlaga vāpamsai. Ara athumna Sinakeithei hili zangra atam chitharan athumli khongnaibing hina mapam, mazangngasakngaimane. Mapamngasakmara jihaowe. Hi Napkonaopa chine. 1933 atam hili Sinakeithei hili hithāda ramsom rākasāne. Kha hili athang kahāng thāda Napkopa chiva leihairasai. Napkopa chiva British khongwui thiliva leihairasai. Mamangliva Naganao kathāva leisai, Chirunao kala Thanganao kathāva leisai, kha Napkopa chiva maleisāmane, British khongwui thili eina leinaowe kaji chiva thālāk eina hānge. Aruiwui ithumwui hiwui Khaoreiwui history hili khangkhang atam chitharan, naolāk einava athumli thāda ungzang mamanlaga khu hi khu teoteo hi ungzang mamankahaine. 1933 li thāda Sinakeitheipa chi rākazang atamli athumna complain sāhaoda hiwui vang eina case sālaga apam hi Kamphawui ngaleine kaji thālāk eina chili leisāhaoda court li ngahailaga Sinakeitheina yuikhui. Khiwuivang khala jiakhava Nungka kaji hi Kamphawui apamne, hi sokhalabingli vāpam khangasak apam akha sāsā chine. Chieina ngalei Sinakeitheiwuine kaji hi court li yuikakhui samphange ji chithāda. Ara apam hi hithāda pamhaisālala, kasāngkha athum chotvai. Kala hili khaleibing hina athumlila mapamngasakngaithuda athumwui chiwui ship kasā, hiwui ramsom kasā hi chotlāk eina hithāda pamvai da hānge. Kha Naolamsongva 1950 wui lung hiliva mi hi chungsang maman, Lungphuwui einala rāzang, kala chili Shingdawui einala chili lāngda ram kateiteiwui einala rāzang mamanlaga naodava shimlak hi mi chungsang manhaoda athum ringphāmei, ngathapaimei kharhaowe kaji chi chithāda kapihaida lei. Awo Suisa hila apam hili shimkhurli thanrālaga 1949 kumli hili rāokthui rāpammei da hānge. Laga hili ana lui mathālāk eina rāvāsanglaga apam chi Suisa Lok da aruila lei ji. Sinakeithei hi Napkona kuimareilaga khalei apamne, ithumna map li khayang atam chitharanlila, Kuki kachungkha khu hi kachungkha leida lei hi. Hili arui ithumna aja Litanwui eina haophoklaga, athumwui khu ungmibingwui katonga hi ngaruishoklaga, hiwui Sinakeithei hiwui shongfa hi Lungdar hi kaphung hi kānki jine. Hi kānlaga athumna Saikul vak vāra, kala hiwui eina Saikul vakwui eina Kangpokpi hivak hi vāshumlaga hithāda ngaruishokpaida khalei athumwui lifeline ngasāda khaleine hiwui eina. Chieina ara athumna hithāda shongfa hi zatda khalei hi athumwui target va kharewui eina hi shongfa mathālāk eina ungkhavai kajiwui highway eina tangdala athum ngarānrākahaine, highway semkhavai hi. Da hi hithāda ungkhavai shongfa leida khalei hi Sinakeithei hi ungkānki jine. Da hi Sinakeithei hina alung hili leihaoda athumwui vangva athumla ngathavalila zatshihaoda hiva athumnala mayangkatheiya khu akha ngasā jine. Hili Tangkhul khu akha hithāda rākhalei hina athumwui vang thāda kasham khangai hi zathaiakha kajiwui athumla target sāda khalei kaji chi ithumna phaptāpai. Kalikathā apam akhali otshot akha kapkhangarok shokhai sāi jilala Sinakeitheili rākap kajiwui athumwui target lei. Da athumna hili khu hili chipatlāk eina athumna romhaokada Sinakeitheinao hili khida athumwui mukashitwui thāda chipatlāk eina yomlāk eina kasāng raire. Naomeila kaplaga arui thāda angle hi apam ngateiteida kathum eina kapra, kapra ji. Da hithāda kaprāda khaleili Varivarana lumashanmida kankhami chiwui vangla kachangkhat ningshi, Varivarana yangmida leida shānkhuilāke. Ara ithumna ngashar phalungki kaji, kala hili ithum pheikā khui phalungki kaji kachungkha leida lei. Chiwui eina ina khararchanli atam zanglala pheikahaine. Ithumna hithāda apam hi Tangkhulwui khaungne, kala hina borderline jirle, ithumwui Napkoli hithāda athumna ngashiklaga nganaida leihaoda danger sālāk eina leida khalei khu akha ngasai. Athumli kachungkha ngachonmingai sālala ithumna vālaga ngachonmi kashapla maleimana. Kha ithumna phaningmi kapai, ithumna support sāmi kapai chiva sāmiphungra. Ara hili athumwui vangva khanang kahai, ning teo kahai, shipsālāk eina pamda khalei atam ngasāda lei. Kala athumna marakhaliva ngakaolaga, ngakaoda khalei chili mina respond makhami thādala feel sāda khalei da iva shānkhui. Ara athum hina dukan eina da ot lam thādala makhalei, kala athumwui ot mangāla mazatkapai, luila mavāpai, office la makāpai, school lam thādala makāpai, athumwui Napkopashiwui plan hiva ngachee ngasakra, kala ngacheelaga hiwui eina kashamra kajiwui plan, thāda psychological warfare kajiwui plan hina da machukda khaleina. Kajipava ara hili ngayā kachida athumli nongmei kaplaga samchitda khalei kaji hi ramnaobingwui vangva malung kharing kajiya leiphungra. Kha thālala aja rāshungda athumna nganingda khalei chiwui vang kachangkhat songaiya, athum vang thāda ithumna ningkashi chila mida lei. Kala hili ngarumda pamda khalei volunteers bing runo, kateitei ngachonmida khaleibinglila kachangkhat ningshi. Ara ithumna hili machukphalungki kajipava athum chothaira, kala hi kathāda ngasāngda vāni khalei chila matheimana, hithāda pamchinglaga okthui kapaila maningmana. Chieina ithumna kathāda athumli ngachonmipaira, athumli ithumna khi apong eina phaikar khuimisi kajila machukphungra. Athumwui lifeline shongfa hila akhamang khaleina. Hili athumna shongfa kazingroi akha mazatkapai apam phipam condition eina leida khalei. Ara ithumna lumashanna da kasākha thāda lukhamashan chieina tanghai kapaila maningmana. Ithum apongla phāphalungra. Athumli ngachonmi khavai khi eina rāra kajila machukmiphalungra, kala otsak einala sāphalungra. Hili atam akhaliva Napkobing hiva tenant sālaga ithumli pamkasāna. Ithumna akhava kasālaga, kala ithumli awungali tax misai, yurwui shipaibingnala tax khui kaji ithumna hithāda khararchanla shāi. Athumna kayākha vāshungda cover sālaga kakhui khalei, yangkasang khalei kajipa chiva ithum machiya matheimana. Kha thālala ithum hi thukmeida kathālāk, kathāda athumna yangsangsa kaji chieina tangda lei, ithum katonga machuklaga, theilaga, phaikar kakhuila phāi chi maidei deiva khui jina. Ara kha hi mataisang mamanlaga mila chungsang mamanhaira. Hili ithumna claim la masāthura, chieina ithumna thāda kathāda apong eina nganingura kaji hila question la khangasai. Ithumna ara thāda mikahaila, khiwui eina thāda kasai kapam hao. Kala ithumna khiwui eina court li mangahaila, ithum kasai kapam hao. Ithum hiwui vang research la khiwui eina masāthu kaji hi ithum machukngailāk kahaina. Athumwui kachungkha IAS officer leihaoda athumbingva ayarli thāda government wui ot sālaga athumna alungli archive li thāda document kathā kazang runo athumva yanglaga sāshimit kapai chila katonga sāshimit mihaowa kajila khararchanla lei. So thākha athum hiva shinglāk eina ara athumwui apamna, athumwui ngaleina kaji hi government wuilila athumna semkhuiserlaga pamthuihaoda, ithumna rama court li khangahai atam chitharan ithum yuishaprala kaji chi ara question kasāna. Ithumna theiphungki jiakhava, ithum indigenous people bing vang protection miphungra kajina. Chiwui vang eina hi 2022 li Meitei zang kala hili ishi Naga UNC na nganinga kaji, chiva 1951 wui eina base year sāphungra, chiva 1951 wui eina foreign wui eina rākazang mibing hiva India wui citizenship maningmana kajina. Da hi kachungkha hi Napkopashi hi Myanmar wui eina rākazangna. Chieina hi ithumwui vang NRC hi implement sāmiphungra, hi ithumwui indigenous people bing vang protection leikhavai kaji hi ithumna stand sāda khaleina. Kha hiwui alung hili Napkopashila NRC hi makhuirāpaimana. Chieina hi ithumwui vang ngateida separate administration hi miphungra kaji athumla hili nganingda khaleina. Athang awo Soisawui atamli Napkowui miyurbing hi refugee na kaji athum eina tangdala mayālaga sign sākahai, kapikahai, ajava athumna ithumwui apam hi, ngalei hi athumwuina kida stand sāda khalei hi mashungla kaji hi ithumna lang machuklaga, ithumna ngarar kashap chi ngarar phungra, ithumna ithumwui sāran, ithumwui khuikhangai chi ithumna khuiphungra da iva khui. Khanaowa sāda ina message haikhangai hiva, ithum hi rai kasā hila darkar sākha rai sāphungra. Kha rai kasā himang hinava ithumna ngarar shapra kajiva iva mashitsangmana. Ithum hi okathui kathem thangkhamei chieinala ngarar phungra. Chieina hiwui alung hili ithum manākapai document la manālaga hili research kasāwui lunglila hi vangla paisala horsanglaga ithum phākapai apong document chila phāphalungra. Hi khare atamli khipāna ngalei hi yangsangsa, khipāwui lam kajila katonga ithum kathei khangathing hila darkar sākahaina da khui. Ithumna thei chiva 1892 chiwui mangāliva ithum ningkhān eina okthui sāna. Kha naolamshong British na rāmungkahaiwui thili athumwui colonial atam hili tax shānlaga pamma. Hi awungana ram ramli shimlak eina lupā kathum thum hi ngashai ji. Da hi awungana ngashaikhuilaga Maharajawuili vāmisang ji. Da hi British wui azingli chithāda ithum okthuina. Hili machukkapai akhava, mashoilākla ram hi chili okthui kasābing hi British li azingli okthuihaoda athum tax milaga pamda leisāra. Kala athumna amin chānkahai rambing katonga hi lairik chili phāsi kajiva, document hi thukmeida phāvāsi kajiva, ram hi ithumwui Tangkhul ngalei apamna kaji chi, chinala shākhi akha ngasāra da iva khui. Hili akha ngarumsangluihaowa, arui kaphungnaobingwui vangva Hill Administration kaji hi, hila darkar sālāk kahai akhana. Kajipava ngalei pam hi, hi da ara akha akha case shoksālala, hi yangsang kaji hi ara kaphungnao vang ngateida, tampakwui vang kaphungnao vang da ngateida leimikahai kaji hi 1919 li ara ithumwui vangva subdivision office da leimikahaina British na. Ti hi SDO hi khalei hi, hina hiwui azingli political agent, British wui political agent da khaleira, hina ngaleiwui maram katonga hi yangsangna dang. Kala hili case sākahaiwui khararchanla leipamma. Hipaiva sāngnaora, hipa chi mahāngluika yang. Thālala ithum, ada hiwui apong hilila, mashoilākla ithum hila khamanāla ithum hi katheila darkar sāi. Yangsi chiva ithumwui ngalei pam, ithumna kathāda athumna yangsang, athumna kathāda cover sākhala kajila, chikathāwui lairik, chikathāwui document chi phāvāsi chiva, ithumwui ngalei kajiwui mashun hila leisāra da iya khui. Ara hiwui lung hili ithumwui vang pangshap leimeithui kaji chiva, ithum khokkha kasā kaji hina. Ithum kachichāwui vang phaninglaga, kachichāwui vangna da, thāda ot sāthuingarohai akhava, apong akhali ram china chotda lei atam chitharan, da aram chiva, aramna nganingphalungrala ithumva chili okthuila maninglaga, ithum chili kapamla maninglaga, aramnaona nganingkhuirala da horsanghaosi chiva, hi kongli pailāka. Chieina ithum katonga hi akhanala, akhanala chothaira atam chitharan, na i Tangkhulnaona, Varivarana ithumli miyur akha okthuingarumlu, ringngarumlu da Varivarana semmikahaina. Kala hili ngalei ithumli ngakkhavai da mikahai ngalei hili ithumna mayangsangla shimānhai akha hi na iwui mai kashila ngasāra. Chieina ithum hi pheikar kakhui hili khokkha sālāk eina khuilaga zatvākhavaila sālāksa. Phaningkakhui maina mayangda phaningkhuilaga tanghai akha, otsak mazangla tanghai akha aremma ngasāhaora. Chieina ithum ning sāzanglaga thuklāk eina avāramwui vang da machuklaga pheikar khuilāksa kaji hi khanaowa iwui message sālaga hina khangachang sāhaowa. Ina matuida khalei, hāngda khalei hili themkhamei thangkhamei mi akhana hāngsi chiva, henmeikharva shungmeikhar da hāngra. Iwui khangazanna kuingatoknao hina matuishok kahai hili mavākashungla, kala mamatui kathemda mavākapaila kachungkha zangsāra. Chiwui vang nathum katongali khayon khavāt chila pheomilu kaji chila khanaowa sāda request sākhangaina. Mathang story li samphangluinaosa. Ara, hina khangachang sāhaosa.